Dzina la Atate, di la Mwana, di la Mzimu Oyera. Amen. Tikulandireni abale dialongo kulikose kumene muli pano patiyankhuleni Ambuye. Lero lachisanu pa 21 Juni 2024, mlungu wa 11 wa chaka cha mpingo. Mawu oyamba akuchokera m'buku lachiwiri la Mafumu mutu 11 ndime ya 1 mpaka 4 kudzapitiriza ndi ndime ya 9 mpaka 18 kumalizira ndime ya 20. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Severina Beyadi Simowe kuchokera ku St. John's Outstation Chilumba Barracks, St. Anne's Parish mu Diocese ya Karonga. Mawu amtenga wabwino akuchokera mu mtenga wabwino wa Mateyu woyera mutu 6 ndime ya 19 mpaka 23. Amene akutiwerengera mawu amtenga wabwino komanso kutigawira mawu ni Bishop Alessandro Pagani, ambuye opuma a Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba. Mafumu. Ataliya, mayi wake wa Ahaziya, adaona kuti mwana wake wafa, adanyamuka nakawononga onse apabanja la ufumu. Koma Yehoseba, mwana wamkazi wa mfumu Yeholamu, mlongo wake wa Ahaziya, adatenga Yowasi mwana wa Ahaziya, adachita momuba kuchosa pakati pa ana amuna a mfumu amene ankati awaphewo. Adamuyika chipinda china mogona cha mnyumba ya Chauda pamodzi ndi mlezi wake. Motero adamubisa mwanayo kubisira Ataliya, kotero kuti sadaphedwe. Mwanayo adakhala ndi mlezi wake zaka zisanu ndi chimodzi akubisala mnyumba ya Chauda pamene Ataliya ankalamulira dzikolo. Koma chaka chachisanu ndi chiwiri wansembe Yehoyada adatumiza mawu kukayitana atsogoleri a asilikali olonda mfumu ndipo alonda a mnyumba ya ufumu adabwera nawo kwa Yehoyada ku nyumba ya Chauda. Tsono adapangana nawo chipangano ndipo adawalumbiritsa nyumba ya Chauda. Kenaka adawaonesa mwana wamwamuna wa mfumu uja. Atsogoleriwo adachitadi zonse monga mmene wansembe Yehoyada adawalamulira. Aliyense adabwera ndi anthu ake amene ankazayamba ntchito yawo pa Sabata, pamodzinso ndi anthu amene ankasiya ntchito yawo kulonda pa Sabata. Onsewo adafika kwa Yehoyada wansembe uja. Wansembeyo adapasa atsogoleri aja mikondo ndi zishango zimene zidali za mfumu Davide. Zimenezi zinkasungidwa nyumba ya Chauda. Tsono adadandika asilikaliwo kuti ateteze mfumu. Aliyense ali ndi zida m'manja mwake kuzungulira guwalo ndiponso nyumbayo. Kenaka adawatulutsira mwana wa mfumu namuveka chisoti cha ufumu, kumupasa buku la malamulo, ndipo adadzoza namulonga ufumu. Anthu adamuwombera m'manja kunena mofuwula kuti, "Mfumu akhale ndi moyo wautali." Tsono mfumukazi Ataliya atamva phokoso la asilikali ndi la anthu adapita ku nyumba ya Chauda.
Atayang'ana adaona mfumu itayima pa nsanja yake, osata mwambo wachifumu. Akusogolera ndi anthu oyimba malipenga ali pafupi ndi mfumuyo. Anthu onse anderalo ankakondwa namayimba malipenga. Pamenepo Ataliya anang'amba zovala zake ndipo mofuwula adati, "Akundiwukira, akundiwukira." Tsono wansembe Yehoyada adalamula atsogoleri a gulu lankhondo aja kuti, "Tuluseni ameneyo pakati pa mizere mwa mndandayo, ndipo aliyense amene asati mumuphe ndi lupanga." Wansembeyo adanenadi kuti, "Musamphere m'nyumba ya chauta ayi." Choncho anthuwo adagwira Ataliya uja, ndipo atafika naye ku nyumba ya mfumu pa khomo lotchedwa la akavalo adamuphera pamenepo. Tsono Yehoyada adachitisa chipangano pakati pa chauta ndi mfumu pamodzi ndi anthu ake, kuti iwowo akhale anthu akeake a chauta. Anthuwo adachitanso chipangano ndi mfumu. Choncho anthu onse a m'dzikomo adapita ku nyumba ya Baala nakayigwetsa maguwa ake ndi mafano ake. Adaphwanyaphwanya, kenako adapha Matani wansembe wa Baala patsogolo pa maguwa pomwepo. Tsono wansembe Yehoyada adayika alonda ku nyumba ya chauta. Motero anthu a m'dzikomo adakondwa ndipo muzindamo mudakhala bata. Ataliya adaphedwa ku nyumba ya mfumu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amtenga oyera monga adalembera Mateyo. Ulemu kwa inu Ambuye. Pantayomeyo Yesu adati, "Musadziunjikire chuma pansi pano, pamene njenjete ndi dzimbiri zimaononga, ndiponso mbala zimathyola ndi kuba. Koma mudziunjikire chuma kumwamba, kumene njenjete kapena dzimbiri siziononga, ndiponso mbala sizithyola ndi kuba. Pajatu kumene kuli chuma chako, mtima wakonso kokhala komweko. Maso ndiyo nyale zowunikira thupi la munthu. Ngati maso ako ali bwino, thupi mwako monse mumakhala kuwala. Koma ngati maso ako sali bwino, thupi mwako monse mumakhala mdima. Tsono ngati kuwala kumene kuli mwa iwe kusanduka mdima, mtima wakonso ndiyo chita kuti go. Tenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Salimo 132 likufotokoza matsidule zimene zinachitika m'mawa lero buku lachiwiri la mafumu likutero, Ambuye amasunga mokhulupirika chipangano chake. Mawa tamva kuti munthu wina otchedwa Ataliya anafunitsitsa kupha onse a m'banja la Davide. Koma Mulungu anasunga chipangano chake, napulumutsa mwana mmodzi olowa ufumu wa Davide, kumene kudzabadwa mpulumutsi olonjezedwa uja, Yesu otchedwa mwana wa Davide. Anatero Mulungu, sindidzaswa chipangano changa, kapena kusintha mawu otuluka pakamwa panga. Chipangano chakale linali lonjezo la Mulungu limene linali ndi mphamvu yosunga umodzi wa anthu a Israele
moyo wa chipembedzo di moyo wa ndale. Come chipangano cha tsopano, pingo, antu a tsopano a Mulungu, akulandira antu a mitundu yonse, dipongwirizano wake, gakale pambali ya zandale, umalinga kufuna ubwino wa antu onse. Pingo unalandira kuchokera kwa Mulungu, utumiki ugwira ntchito pofuna kukazikitsa ufumu wa Mulungu. Tsono umayesetsa kuti pakati pa antu onse pakale ubale, kulemekezana, ndipo nthawi yomweyo kuti uchite zoposa kupembedza Mulungu. Yesu mumthenga wake wa lero akutiuza kuti kumene kuli chuma chako, mtima wakonso kokhala komweko. Ndiponso kuti maso ndiyo nyale zowunikira thupi la munthu. Mumthenga wake Mateyo, Yesu lero atiunikira mene ophunzira ake akhalire pamaso zabwino za pansi pano ndi pamaso pa chuma. Akutero Yesu kwa aliyense wa ife kuti musaunjikire chuma pansi pano, koma muzijikire chuma kumwamba. Chuma cha pansi pano chimaonongeka jikuta, chikoza kumabedwanso. Kofunika koposa tsono kuika chuma chatu malo mene chikoza kusungidwa mpaka muyaya, ndiye kuti tichisunge mwamba. Chifukwa kumene kuli chuma chako, mtima wakonso kokhala komweko. Ngakhale pakati pa Ayuda panali ganizo loti kuchita ntchito zabwino za chifundo zinali ngati kusunga chuma pamaso pa Mulungu. Ganizo la Ayuda likupitirirabe lero lomwe lino, makamaka ife a Kristu, amene tinasanduka tsatiri yake Yesu Kristu, amene anali olemera kwambiri, koma anasanduka osauka ndi kugwira ntchito yokhetsa tukuta kuti atipulumutse, kuti pakutero atisandutse ife kugawana naye umulungu wake. Ganizo lachiwiri la mumthenga wabwino wa lero likutiuza za maso atu ngati nyale zowunikira thupi la munthu. Mauwa afuna kutiuza kuti tikhale ndi zolinga zabwino pofuna kupeza chuma chenicheni, motumikira Ambuye amodzi, polewa ukungu odziunjikira chuma chimene chimata, chimene chidzata kutiyendetsa mu mdima wa machimo ndi kutichotsera ufulu wa ana a Mulungu. Potsata propaganda ya tsiku ndi tsiku yochokera ku zida zofalitsa nkani, timamva kuti odala ndi amene ali achuma, ali ndi zofunika zonse zosunga moyo wawo wa pansi pano. Koma Yesu kuti tipeze kudala kwenikweni atiuza mwachidule ndi mosalambalala kuti godala anthu amene ali osauka mu mtima mwawo, pakuti ufumu wakumwamba ndiwo awo. Amen.